Hallelujah, hallelujah. Ayeye bangcwele, ayeye, ayeye bantu abasha, ayeye. Phansi noSathane, phansi, phezulu nomnqamlezo, phezulu. Uhe awunikeza abantu abawu-5 i-high five, uthi ngiyakuthanda ngothando lukaJesu. Ungamnikeza uhlezi phansi, umnikeza kanjani? Mama umsandi wekhuphuka. Jonana, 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 jonana. Here it is. Jonana, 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 jonana. Here it is. Arie. Jonah, Jonah, awutshekulu. Bathathe tsunami, bathathe Suliwini, bathathe Catherine, bathathe Rita, i-Bank of Green, Suliwini samaJuda, uRita, i-tornado, bathathe John, bathathe John kamajana, bathathe tsunami, bathathe Dave, bathathe Suliwini, bathathe Catherine, bathathe Bulldozer, bathathe Rita, ulilise, lilise, lilise, uyidonse, uyi-roll, uyi-roll, uyiphahlaze, uphinde uyidonse, ayuyidonse, uyi-roll, uyi-roll, uyiphahlaze, uyidonse, uyidonse, uyi-roll, uyi-roll, senze sonke bo, uyidonse, uyidonse, uyi-roll, uyi-roll, uyiphahlaze, senze sonke. Bathathe tsunami, bathathe swiliwili, bathathe Catherine, bathathe Bulldozer, bathathe tornado, bathathe Rita. Onini, sonini, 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 sonini. Hayibo, bathathe tsunami, sihamba manje, sihamba manje, siyagqagqela. Bathathe Dede, bathathe tsunami, uyomthola kuba konje edembeni kuphela. Bathathe tsunami, bathathe. Haleluya. Ya kunjalo, siyaphila la. Asikho esontweni baratuwa. Baratuwa. Tshela makhelwane, hey, kumnandi kuba la. Dis lekker om hier te wees. Shaya izandla. Siyabingelela ey'ncekwini, men and women of God, egameni likaJesu. Ake nibashayele izandla, isho amen omkhulu. Manje ngiyaxeka khona, siyadansa khona ngathi amaplango nje. Bantu besifazane siyatshekula khona ngathi amaplango, ngathi baboshwe. Sesishayiva, siyavalelisa. Thatha Tsunami. Wathatha Swini Wini. Wathatha Catherine. Wathatha Sonet. Cishe kancane nje. Angathi uqondisa umlenze. Chakun. Chakun. Ijaze jaya. Chakun. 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 Ay ay ay. Hallelujah. Yeah. Ngibulisa zonke izitha zikaSathane. If you are an enemy of the devil, you shall stand on your feet and shout hallelujah. Shout praise the Lord. Shout glory to Jesus. Animshayele izandla. Modimo a nhlololofatse. Siyafika nje bazali, mina bengekho, bengiye Durban lo, ngivuke ekuseni ngo past 4. Ngidiniwe kodwa niyangibona ngimuhle ukuthi bengiyobona umfazi wami. Ngimuhle, ngisulekile. Kade ngiyimubi izolo, ngimaholoholo. Manje mangibona unkosikazi, uyabona ke nawe ukuthi fanele ngibe muhle ke, ngiyathandeka nami angithi. Nkosi yami, thina esinabafazi, wena kwami namfazi. Thina esinamakhosikazi siphathwa kahle, sineso. Indoda mayingekho clean kusho ukuthi inkinga isemfazini. Mina mangibona indoda ingcolile ngibuka umfazi. Futhi mawufuna abona nje ma ubaba nje mayengekho clean inkinga, uthula uthini uma indoda yakhe ingekho clean? Uthula uthini unkosikazi? Fana noma kudelela umfazi, edelela umfazi, ngibuka umama wakhe la mina. Ubona ke manje yaphela ke, waphela amen, ngoba ngithi unkosikazi wakho mawufuna ukubona my son sihlezi nengane kaBaba Mahlaba, sibuka umama Mahlaba indlela kalishaya ngayo ibhodo lomntwana. To ngoba khona abafazi abakude ekukhulumeni, bapheka inyavu nyavu into ongayazi nje. Ngoba athi indlela endodeni iva esiswini. Manje bazomthatha uma usha ama shortcut ekuphekeni. Fanele indoda uyiphekele kahle. Ngelila ngikuyigeza inyawo nje. Ha kanibamba umzalwane akathi hawu uyawubulala unokuthi hawu athi haleluya. Amen. Yeah, angithi nawe nje sibona your spiritual father la, sibona ukuthi uphuma ekhaya njani kwelikamoya, sikubona la kwezikamoya ukuthi oh shuthi ebandleni lakhe yabo. Kanjalo futhi even nalapha emshadweni sibona ukuthi oh mayivile umfazi, ngoba khona abantu bazana kuze kujuse uhlangane udibane nekhofi ebhentshini livuze ngebhentshi lize liyehlelele mfazi oyisidenga. Ngizothatha imali namhlanje maqwati, mina ngizothatha imali, ngizothatha imali mina ngithatha abaMahlaba bona maqwati, ngizothatha imali yabo. uJesu wakhipha amadimoni kuMaria awu7, bonke abantu besifazane kufanele umbotho usedelivered uthi kula madimoni awu7 uJesu awukhipha kuMaria Magdalena awu7, aye mangaki ya, bonke abantu besifazane bahlishwe lamadimoni. Then mase esefile to self, se inkulu esemdeliveration ahamba kula madimoni. Elokuqala nje elihlupha abantu besifazane, idimoni libamba abantu besifazane elenkani, ithi indoda ngizokushaya, ithi ngishaye, noma ithi ngeke, indoda ngizokushaya, ithi ngeke, noma ithi ngishaye, indoda ngizokushaya, ithathe indoda ishaye, ngibulale, ngibulale, elenkani lelo. Stubbornness. Lesibili idimoni elibamba abantu besifazane, sarcasm. Lokubhuqa, angazi ngithini, to be sarcastic. Uthi, "Yazi yayinhle le mpahla yakho," kusho umuntu wesifazane. "Hey ngani, yazi yayinhle le coat yakho, ama-thousand amangaki?" Ebona ukuthi impahla kaPep le. Sobe siqedile. Maqwati, uthatha umnikelo, mina ngizothatha oba Mahlaba. Nibusekile ngale family. Kusasa sizelwa ubaba uMsiza ongasizi lutho. EMamelodi bazali bamsiza uhlekise, wakhuluma ngento angifuqama ngangiqala in my life. Wahlekisa ubaba uMsiza, ngabanjwa kahle, ngaze ngarola, ngabanjwa umoya ongcwele, ngabanjwa i-spirit of, sabanjwa i-spirit of joy sonke etendeni. Kwaphela 30 minutes hleka ha ka ka. Manje akahleki yena, ka ka ka. Uwesi ke manje, uwesi yabo nje ubamsisi uphela i-stress mawushumayela, uhlekisa uhlekisa. Ngizothi akalisho leli joke, ngeke ngilisho mina, izoshiwo uyena. Mayibonke inkosi. Sizonikela namhlanje, senze njani? Tshela umakhelwane athi anikele. Maqwadi, Maqwadi, asithathe umnikelo. We akuze ama indwangu, washesha ke lo. Amen, amen. Eyami le kaba Mahlaba. Good, good, goodest. Khona before silokhu, mina sengibhilivela kwi-testimony. Khona usithe ufuna ukufakaza la, opledge la engenamali, apledge ngemali enkulu, pledge ngo-200 rand engenamali. Oza la azofakaza, gibela phezulu mntana, hamba nge-step nazo. Ngiyayithanda ne-hairstyle yakho ngoba kufuneka umuntu wesifazane. Woza mntana, yes, good, uzofakaza. Akufuneka yabo zinhle ney'nwele zakho, akufuneka umuntu wesifazane zibe ne-growth iy'nwele. Angathi ziwuphutha iy'nwele zomuntu wesifazane. Ubuhle bomuntu wesifazane busey'nweleni. Hayi, uyigugise nje umncane ungaka. Awuyiklini iy'nwele zakho, ngathi zihlala iy'ntwala. Sisa, awusitshele ke mang lebizo lawo? Ropiwa Pearl Mufando. And sefane sa hao? Mufando. O dula kae? Tutuman ngase Gate. Uyabereka? Yes. Awutestify. Ndirum Ndi dumedisa bana ba Mudzimu nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Ngathi ziyi-ice cream. Ndi dumedisa bana ba Mudzimu nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Sengokuthemile ke mfundisi. Ngithi ngibingelela abazalwane ngegama lemfela uJesu Kristu. What happened uma ngipledge, bengipledge nge-200 and I said to the Lord God la khona la etendeni nge-200 and I've got a lot of things that I need to, like, obligations that I need to pay for. I need to pay for my fees, I need to pay for all of these funny things. And then I said, "God, izophuma le 200 okokuqala." But anyway, I came up front and then ngathi, "No, I'm going to pledge nge-200." Uma ngiphambili, I had things that I needed God to do in my life at that point in time. And I said to God, ngime la, ubaba umfundisi ame la, ngathi, "If that man just speaks a word that will address my situation, I'm going to increase the pledge at 500 rand." Benganayo ke, because I had to pay my fees and all of those things that, like I said. Before, Abasesikolweni beyideduct imali, ngasitshela ukuthi ngizoyidonsa le 500, bathole ukuthi kusale encane, and then ke I'll see it next month. What happened was, before I could deduct the money, I had a car accident and ngabona isandla sikaNkulunkulu. The hand of God protected me through it all. I came out of that car accident without a scar, without anything, but izinga lika driver wethu, it was so high. I was like, "God, really, you are able to protect and to shield your children." Uma ngiphuma ku car accident ke, ngaya eklinikhi ukuthi bangihlole, and then udoctor wathi, "No, I need to ukuthi ngingayi emsebenzini," and ungibhuke off 2 days. In those 2 days I was saying ukuthi ngizoyideducta le mali bangakafiki abasesikolweni. Ke I couldn't do that. Ngaphaphama mangithi ngiyodeduct imali, all of the money is gone, and I said, "God, le 500 izophuma phi?" I was like, "Oh my goodness, what am I going to do?" But I was like, "You know what? A pledge is a pledge. I need to uphold what I said to God." And I said, "God, make a way. I'm just going to have to find the money and bring it khona la." Well, I did some tricks. I got the money. I brought it here. Uma ngiletha lana, although on that day mangithi umfundisi, if he can speak to my situation, I'm going to increase it. UNkulunkulu wathi tu. Nothing happened. Ngathi ekhaya, "Okay, you didn't speak, I'm going to give you 200." Ngathi, "Awu," I spoke to myself again and I said, "You know what, I can't argue with God. Even if he didn't address my situation that day, I'm still going to give 500 rand." What happened today emsebenzini was that I had nothing. I gave the money away. I was like, "God, I'm hungry." Ngisemsebenzini. Ngathi, "Baba, ngihalela chocolate." And I said, "God, you know what? I'm just going to take my money yokugibela, go buy myself to console myself. I'm going to buy myself a chocolate." And I said again, "No, ngiyayidinga le mali ukuthi ngigibele." Anyhow, I took ama bank cards wam, ngaya ngaku ATM, and then ngafaka A1 vele, like my dad had said ukuthi, "No, relieve yourself, thatha i 50 rand from that." But my dad had a funny thing about the PIN number. It was incorrect. Yathi invalid PIN. I put the bank card ngiyaziyo kahle ukuthi ngike ngaya eWoolworths, yathi insufficient funds. Well, ngathumela omunye ngoba bengazi ukuthi vele ayina next. So uma ngifika ku ATM ngiyayifaka, I'm just expecting that thing ezothi insufficient fund, ikhiphe islip sum, then you see the 00. What God did was like, ngapressa i 50 rand and then I'm expecting the slip. Yaphuma. I was like, "Yeah." I think I nearly fell off because lo o security athi, "Yini, uhlushwa imali?" I was like, "You know what, let me just see ukuthi kunamalini." Ngayidonsa yonke. I just want to thank God for that, because all that money is able to meet all my obligations. I'm able to pay all of those things that I could not. During that time, I couldn't even buy myself some toiletries because nganikela ngayo yonke. Uma endlini mabanginika imali, ngabe sengathi yona le banginikayo ngiyonikela ngayo. So ngibonga uNkulunkulu. Cha, I can't say. Kodwa ke mhlawumbe uspende malini namhlanje? Yo, namhlanje I just spoiled myself, bought muffins, bought biscuits, I bought a lot of things. Wena uphinde kuze uNkulunkulu ayethe enye, thathe enye ke futhi 10% wayo uyilethe futhi. Amen. God bless you, mntana. We are encouraging you, bazali, ukuthi niyambona senjani ubengenamali, kodwa ngoba i-pledge ukuyicommitha. Niyangizwa, bazalwane? Asivala amehlo ethi, Baba, siyabonga egameni likaJesu. Sizothabatha umnikelo kubantu abanhlizwa bevuma, babusise besazonikela abantwana bakho. We open every door of breakthrough. We open the floodgates of heaven. Just pour down your blessings upon your children. Bless them super abundantly. Meet their needs. Multiply, Lord, their seed. In Jesus' mighty name. Let the church say amen. I remember ufakazi basho ngazi ukuthi ubaba Mahlaba uthi naye wanikela ngamali yokugcina esenkonzweni sami in Durban. Wanikela ngo 50 rand. Kweyokugcina, kuyoqala nokugcina. Ekufena agibele ngayo. Wathatha lo 50 ngoba nina inkinga animchallenge uNkulunkulu through his word. Ninikela ngalokho enikubonayo. Kanti feke unikele uyiqongqothe. Yabona umfundisi uNkambule uke emthisha yonke. Uke waye emthisha kwi convention yami, abangamsayinela ama checks abazalwane ngoDecember. Emthisha. About 4000 awulahla phansi. Bamsayinela ama-checks abazalwane. Khona omunye umsayinele check phambi kwami ka-10,000 in my convention, ngoba nina animlingi. Lithi iBhayibheli, ningaboyilinga inkosi, kodwa mase kuziwe emlikweni uthi ngilingeni ngemnikelo nangoweshumi. Ngithi umfundisi Mahlaba uthi wanikela ngalo R50, ayikho imali yokugibela. Oh wow, uthi menikela ngayo methi kanti kudlula umhedeni, wathi ukhipha imali kwi-ATM, lagwinyeka ikhadi, bese ishayile imali. Akanamali, ngoba uNkulunkulu wenza, he opens a way where there is no way. UNkulunkulu lesimkhonzayo, yabo, losisi mhlawumbe yanifihlela nje, ingena imali enkulu kabi angayazi. Imali ingena imali enkulu kabi angayazi nami, kodwa ingena imali enkulu kabi naye uthukile, ngoba uNkulunkulu akanqeni ukuthinta amagwababa. Uthi mathi weza umshini, hle hle, i-ATM hle hle, akafanga khadi umhedeni, ngoba lithi iBhayibheli, ingcebo yababi iyokuba yifa labangcwele. Hhayi noma ingcebo yababi, yabo, njengoba ngikhuluma nawe, uma unikela ngempela, musukunikela ngokuthi unamali nebhenki. Pledge ngale ndlela uThixo umchallenge. Kunendlu yakho ka-1 million, awunayo le mali, kodwa enomhedeni izorepossesswa. Mina nguwufakazi, kwenzeke kimi lokho, irepossesswe. Mamangale sasihamba nabo amahlaba ngesikhathi ngithola le ndlu, sathi lapha phezulu uzokwenza ukuthi nokuthi siyikhombe indlu erepossessiwe, ngingaqualify, ngiku-credit bureau, kwasho ukuthi ngiyanikela. Uthi uDavide, "I was young, now I'm old, I've never seen the righteous one being forsaken." Inkinga yakho wena awumlingi uNkulunkulu, inkinga yakho uyamlimitha uNkulunkulu njengokunikela ngo-R10. Kuhle kuma, but that's an average giving and you'll receive average blessings because you will live an average life. Thina masinikela kufanele kunyakaza. Thina masinikela uNkulunkulu uyaphoqeka ukuthi noma ngathiwa irandi libheda kanjani, noma ngathiwa i-inflation ibheda kanjani, kodwa makunikela umntwana kaNkulunkulu, thina eyethu kuvuleka i-abundance, kuza ne-surplus, because thina we serve a faithful God who owns silver and gold. That's why Paul, "Not that I desire a gift, but what may be credited into your account." Because when you give, you are signing a withdrawal slip. The moment nje when you give, you are signing buka nje lo mntwana unikele umcheck, uthi kanti usesayine withdrawal imali. There shall be no lack. Izolokhu ingeni, ngoba wena uvulela umpompi. Ayidingi lento ustrugglishe, ifuna uyenze with an understanding. Futhi uflesh uyacomplaina, ngithe thanga uflesh akanqeni ukuthi singene kaSpur kudliwe imali R1000, kodwa mase sekuzonikela la, unikela uNkulunkulu R10, kuyinkinga ukukhipha nje R100, ubona ngathi imali enkulu, ngoba inyama uma ungakanikeli uze ubuhlungu akwakanikeli. You must feel the pain when you give. Wathi bamahlebo, wathi kuhle hle hle, wathi mangcwele shona khona, yakizwa, shona khona, uze umshini ATM hle hle hle, methi u-R300, ukhipha u-R50, u-R300, usho ukuthi umuntu okade ethi uyawithdrawa, yabo. UNkulunkulu wethu, bazalwane, umehlisa imana. Uthe uFred Robert namhlanje ekhuluma enye into, ethi inkinga yethu uMoya Ingcwele simbeke eceleni. Singathi, "Moya Ingcwele, take control kuyo yonke into engiyenzayo." Awukuwena owenzayo, uMoya Ingcwele wenza into. Noma ubeka umuntu izandla, akuwena ophilisa abantu, uMoya Ingcwele wenza into. No, noma uthanda, noma ushumayela, akuwena owenzayo, uMoya Ingcwele owenzayo. Nisekhona, bazalwane? Let's believe God. Bazalwane, ngeke kuhlulwe ezikaFaro. Amasulumane avala kubhizi, ingena imali, bathi, "Wo, sesiyokhonza uNkulunkulu wethu." Bavale, bayayazi into abayenza. Kodwa wena uqala ucheck isimo, uma nginikela la konje, ucalculate ngizosala nani, imali yebus fare yenyanga ngizogrosa ngani. Kanti manje lithi iBhayibheli, asimlingi, simlingi. Mina angifuni umuntu ozonikela average namhlanje. Ngifuna umuntu, mina siyayivala imvuselelo, ngifuna ukudweba umugqa obovu ukuthi uNkulunkulu laba bayakulinga, yabona. UNkulunkulu uexalte, uphakamise izwi lakhe more than his name. Niyangizwa, bazalwane? Ngifuna simlinge uNkulunkulu, simlinge, Nkosi yami, my God, simlinge. Uphile, yabona, uphile more than human limitations, yabona. Ungaphili, yabona, akuyona ipride. Mina angiphili ngokwe ibudget yami monthly, ibudget yami idlula i-chartered accountant because ngidlulile manje. Ingqondo yami ufika ke la kimi ukuthi ngizokuthatha ukuthi, kodwa ngibona uNkulunkulu evusa amagwababa. Uthi uDavid, ade ngimusha, manje sengimdala, ngaze ngibone olungile eshiwa nguJehova, nenzalo yakhe hamba icela isinkwa, because you must come to a stage la uNkulunkulu ekwenza ube yi-trustee two, akwenza abe yi-steward. What is a steward? Is somebody who manages somebody's property. God is looking for stewards. God is looking for trustees, not any Tom, Dick and Harry. He's looking for people angaba entrust, ngoba uNkulunkulu, when he blesses you ngama millions akuwona wakho, he makes you to be a channel to bless his children. Abanye baba selfish, babe self-centered ngemali uNkulunkulu. That is why kwenkathi uNkulunkulu mawuhluleka ukutitha kulo 5000, how much more usuhola 50,000? Wathi uNkulunkulu, no, uhluleka ukuthemba komncane, ngiyomthenga kanjani kokukhulu? Yekela ukuthi uyahlupheka, ukhiye okuvala ukuhlupheka kula kuwe, ukhiye futhi okuvulela ukuhlupheka kula kuwe ngokuthi ube disobedient. Fene siphile, siyeke ukuphila ngezikweletu. Akathi uNkulunkulu tonight, this is a precious giving. This is a precious giving. Namkhumbula that widow owanikela ngesifading. Bekhona abanikela ngo-1000 mhlawumbe namhlanje, kodwa wanikela ngesifading. What is she has given? The precious, because unikele ngako konke anakho. Manje wena uyakala, uyabona nje abazalwane i-average u-100 rand wabazalwane lo, kodwa ama-cosmetics akho adla ko-800, kodwa uNkulunkulu umnikeza u-10 rand. Umnikeza umuntu okunikeza ukuphila, umuntu okunikeza ukuphila, umuntu okugcinile, umuntu owenza ukuthi uphefumule, umuntu okugcinayo ushulele ebusuku. Ngoba when you give, it's another way of expressing yourself how much do you love God. Mbone umzwathi, mbone umthanda kanani uNkulunkulu, mbone masekunikela, mbone nangezinto zakho. Uyazi kunabantu lana sisola indawo yokuhlala abangangenisi namuntu emzini yabo. Odani imizi yabo nje, they are so precious, babothi bayalahla mawuzongena emzini wabo. Abalalisi muntu. Uthi uJesu, ngangilambile anangangipha ukudla, ngangomile nangipha okuphi Jesu, engingakwenzanga kulabo engibathumile anikwenzanga kimi. Ingxaki nje mina ke ngidede lapha ekhaya kwi-main bedroom yami, ngilalisa inceka kaNkulunkulu, ngoba ngifaka uThixo la, ngilalisa inceka kwi-main bedroom yami. Wena uphakeme ngalendlela, ade abanye angithuki, baney'nto zabo basaba ukuthi zizophupha uma uke wangena phakathi lapha, iy'nto zabo zizophupha. Nana uthi Jesu, she has given the precious offering, ngoba unikele ngenhliziyo yakhe. uNkulunkulu yazi kanjani? Ucheck ukuthi kusele malini lapha ku-account when you give, achecke nemotive yakho. Khona umuntu ofuna ukubukwa anikele ngoba efuna ukubukwa, kodwa khona umuntu othi menikela athi, I'm meeting the kingdom need, not the denominational need. You see, people, sometimes you are denominationally minded. Thina sifuna abantu who are kingdom minded, abacabanga ngombuso. Lalelani, buka nje igoda amasazana, ngathi mina mangithatha u-10,000 ngiwunikele kulo mzalwane, ngisuke nje I value what God has invested in your life. Uma umuntu enikela 1000 rand lakhe, akuyona into encane leyo ewunikela, usho ukuthi hey, lo nkulunkulu okuyi-NJ ngiyamvelisha, malahambe ivangeli. And uNkulunkulu akakoloti muntu. Uma unikelile watshala, definitely 100% sure he's gonna bless you. Ukuthi nini ke angazi, ngoba sometimes God ukadelay. Ngithe sometimes God delays are not his denials. Kwengathi uyasadinga nepatience yakho. Khona izwi lingibulalayo, khona izwi lingibulala kulezi liyangilimaza, kodwa ngifuna ukuthi nje uNkulunkulu akalandise emoyeni wami. Lithi iBhayibheli, they continued bethandaza. Uthi uMoya oNgcwele utshele laba bantu ukuthi into eyenza ukuthi ibandla, the early church, libe powerful, noma izinto babengayiboni mhlambe bethandaza, kodwa they continued in prayer and fasting, in fellowship, in breaking the bread. Sometimes noma into ungayiboni, noma ungaba nabantu abawu-3 ebandleni, kodwa into uNkulunkulu akubonisa yona, what you have to do, continue. Uthi uNkulunkulu, "I'm not giving up, I'm not going back. Noma ngibona izinto ezingakenzeki, I will continue giving, I will continue sowing, I will continue seeking your face, I will oh masaka labaka, I will continue." Ube ne-persistent spirit. Angikaliboni ijumbo jet, kodwa ngizo ngoba you must conceive, ngoba khona abantu abangaconceive inside. Aqalwa ngaphandle. You must conceive inside, then kuzovela ngaphandle. Kuya ngathi ukhulelweni. Umuntu kumthatha 9 months akhulelwe, abaseyazale, kodwa inkukhu kuyithatha 21 days, inja kuthatha 6 months, ikati 3 months, kodwa indlovu, elephant, kuyithatha 2 years. Kuya ngosize wento oyikhulelwe ukuthi ingakanani. Bayahleka labo nomasonto. Ngijula khona into ejula. Continue. Athi ngisho ukhulume now. There are prophecies you have received, but they have never come to pass. Don't give up, continue yielding. Uthi, "I'm waiting for the fulfillment." Continue. Thixo wathi wangibonisa ngishumele in an open field, in one service kuba na 4.4 million of were attendance. I will never give up. UThixo ngikhombisa ngikwi-television. I will never give up. Oh makamush, continue. Musukuthi ngoba nginikelile manje kwenzeka ukuthi no, nikela more than before, uzobona into ezokwenzeka, uzobona into ezokwenzeka. Asiphakamise izandla zethu. Thank you, Jesus. Funa ubamba imbewu yakho. Sime ngenyawo. Phambi isandla sakho sa right. Bartimewu, he continued. Bathi bamvuma, wathi, "No, ngiyayazi lento engiyifunayo." Funa abantu abazothi, "I'm continuing sowing my seed," noma ethi engakaboni, ngoba la ezophendula khona uNkulunkulu is gonna blow your mind. I'll continue. Umsenda takho. Funa abantu abazolinga uNkulunkulu namhlanje. "uNkulunkulu, mina ngiyacontinue, I'm continuing, ngifuna ukutshala because expect into enkulu." They that wait upon the Lord, they that wait. Nikela with the right motive, nikela ubuwazi wenzani. Kavele uSathane akanandaba nomuntu onikela nje, unendaba nalomuntu onikela with a good motive. Ufuna ukumdiscourage. Ayikho into eshaya abazwa njenge-discouragement. Ngifuna sizela ngaphambili. Ngifuna abantu namhlanje bamba, thatha isandla sakho, ubambe imbewu, the best of your seed. The best. Uba-check-e labantu abagula ukuthi abamntshontsheli yini uJehova. Nangu nami qala, mina qala. I'm bringing my best, I'm bringing my 100, I'm bringing my best. Bamba, ungabe usaphakamisela ngathi uphakamisela i-answer. Bamba imbewu. Ngicela bazongijoyina. Ngifuna abantu abaserious. Ya, bazalwane, aniyeke ukulimita uNkulunkulu. Angithi le mali besidla emadlozini. Besiye kubantu abahlolayo, sispend imali, uspend, umuntu ezoqamba amanga athi ngibona isalukazi simnyama, siyaphebeza, siyaphebeza. Khipha imali enkulu, 3000, ekugcabe ngensiza, bese ebhala ngesitiphi lesimnyama, abhala isiphambano, athi ayikho yonke le nto ade ngiyenza yana esiphambanweni, isiphukuphuku ndini. Bamba, ngifuna abantu sizoprovoke uNkulunkulu. Ngicela beze abantu abazongijoyina ngo-R100. Ngicela beze, ngicela, angakafuni noma ngicela abantu beze, athi mina ngiza no-R100 wami, ngiza no-100 wami. I want to go. Ngicela uze, ngicela uze. So, I want to bless you. Be blessed. Come, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Ngifuna uze, be blessed. Ngifuna abantu abayaziyo, be blessed. Ingane encane, ingane encane ngase inikela R100, kodwa abantu abadala, be blessed, be blessed. Was be blessed. R100 wakho noma more than that, be blessed. Asikabona abantu belahlo awuze kuwena futhi ulahla 500. Be blessed, be blessed, be blessed. Buka ingane encane. Be blessed. Come, be blessed, be blessed. Ngifuna umuntu othi I want to continue, angizuyekela ukuthandazela ifamily yami. Be blessed, baba. God bless you. Okay, ngizobe ngiwathanda ama-envelopes. Ngicela uze, ngicela beze nabaka-R50, bethi beze, bethi mina ngifuna ukuzotshala imbewu ka-50. I'm not joking. Baka-R50 abeze. Asifosi umuntu la, ngibabize nje ukuthi uMongcwele ngibabize. Baka-R50 abeze, uma nje ne-envelope yakho ne-pledge. Be blessed, be blessed. Ngisazoyithatha i-envelope. Be blessed, be blessed, be blessed. Continue. Be blessed. Don't give up until the devil gives up. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Ngifuna bese woza, le mali uyikhipha kalula kaSteers, kaNandos. Be blessed. KaKentucky, be blessed. Woza ka something fish. Be blessed. Ngicela kuza bama chocolate, $20. Wozani, $20. Wozani ba $20. Wozani, wozani, $20. Angithi sifundisa ilokhuzana yethu ukuthi imali asiyishiye endlini, sizokhonza uNkulunkulu ngakho konke esinakho, sizokhonza uNkulunkulu ngakho konke esinakho. Ngizobe ngiyithatha envelope, baba, ngizobe ngiyithatha envelope, bambe kudala. Ngizobe ngiyithatha envelope. Ngisafuna nje, woza, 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 woza no-$20 yakho, woza. Uzapha khona emva kwami, ngithathe isibusiso. Woza, woza, bucks, woza, woza. Ngihlale nani almost 2 years nginifundisa ngokunikela, almost 2 years nginifundisa ngokunikela. Woza, woza. Uyazi khona abantu ngiyangibona noma sekunikela, sekushunyayela, uthatha umuntu beyikhona efuna nje ukubuka ukuthi mina ngiyakwazi ukuresista, ngeke ngizwe. Hayi, asiphoqi muntu la, asiphoqi muntu. No, konke okwenzayo uzenzela wena, asiphoqi muntu, asiphoqi muntu. Ngicela baka-$10 abeze, abaka-$10, baka-R10. Woza, unikela ngokwamandla akho. Woza, woza. Be blessed. Nize ngapha. Be blessed. Wozani. Be blessed, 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 be blessed. Ingane anikela ngo-R10, kodwa khona abantu abadala abaza no-R1 nesihlanu, 50 cent, umuntu omdala. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Be blessed, be blessed, be blessed, blessed, be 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 blessed. Ngicela manje kuza baka-R5 ne-envelope zami, baka-R5 ne-envelope, baka-R5, no R2, no R1, no 50 cent, ne-envelope zami. Anise ne-envelope zami, akhe ne-envelope ke na nabaka-5 ne-envelope. Wonke umuntu oyipledge, buyisa ipledge manje. Be blessed, be blessed. Wozani bazana, siphumeni, asize sonke manje sonikela, asizeni sonke sonikela. Ngizonibusisa nani ngoba wozani ngapho nolayini kodwa ningasho usithola kasibusisi thina ngoba sinikela ngo-50 cent. Hayi, hayi, uNkulunkulu ubuka inhliziyo. Be blessed. Ngenani ngapha. Be blessed. Envelope zami ayibuye, bazalwane. Ama-pledge awabuye, akubona okuhlala ekhaya, o-R5000 bethu, o-2000, o-3000, ababuye. Be blessed, be blessed, be blessed. Ngenani ngapha, ngenani ngapha. Be blessed. Envelope zami azize. Be blessed, be blessed, be blessed. Uvula imbobo la. Be blessed. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Ungasabi, musuyibeka eceleni ngoba unamahloni uthi u20 cent. Cha, be blessed, be blessed. Ungasabi, unikela nakusenhliziyweni yakho. Be blessed, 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 be blessed. Zikhona envelope phezulu manese, envelope, linda, bafuna envelope. Be blessed. Ziphi envelope la, linda? Be blessed. Envelope ziphi? Be blessed, mlo. Be blessed. Envelope. Be blessed. Koba kuhle mawushiya le mali yama coins kanti awuyishiye iphepha ngaphakathi. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Sondela, msana, usaba nginuka kamnandi nje. Sondelani. Be blessed, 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 be blessed. Azizi envelope ayibuye. Be blessed, be blessed. Ayibuye. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Abafuna envelope nazi. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Maqwadi, sesiqedile, sefanele mase kushumayela inceko sinikeze okwayo. Ngiyanifundisa ukunikela. Lento eniyenzayo nenzela mina, nizenzela nina. Malibonge igama lenkosi, mayibonge imvana. Sivala amehlo, bonga umnikelo. Uhlala la phambili, uyakwazi ukuthandaza. Baba, egameni likaJesu. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla. Baba, ukhulumile ngezwi lakho, Nkosi yamakhosi, sicela ubusise bonke abantu egameni likaJesu. Thathani. Alright bazalwane, ngenxa yesikhathi seso nikela umnikelo wenceku manje. Sizowenza nje ngokusheshsha, bathandekayo. Akithi ku-announciwe as from that day na yesterday. Andithi kunjalo? Bengicela nje ngokusheshsha obaba kuqale bona, kuze nje obaba bonke ngaphambili. Xa nithi obaba ke, everyone oyindoda, everyone oyindoda, ngicela niphakame, bathandekayo, nize nje ngaphambili egameni lika Jesu. Ngicela bonke obaba, obhuti, every male uze ngaphambili. Ngicela size nje, singemi ngenyawo bazalwane, singemi ngenyawo, vele size nje la ngaphambili. Uba khona umuntu owubaba oyikhohliwe, usho nje uthi konje ngubaba, konje ngubhuti. Ayibongwe inkosi. Asimeni nje kuze sibalinde, baseza obaba egameni lika Yesu. Hallelujah. Bobaba, mama bahle, sizonikela manje, sizonikelela umkhonzi nomkhonzikazi kaThixo. Ngicela lo mnikelo unikele ngomnikelo othethayo. Haleluya. Bengicela ke bonke obaba sebephele, selindo yedwa. Oh, bekade ekhohliwe. Siyabonga baba egameni lika Jesu. Asenze njalo ke bathandekayo, sibeke nje umnikelo wethu egameni lika Jesu. Akuwa amaphepha ke manje bathandekayo. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Bengicela bonke omama, soqala ke ngoba omama baningi, soqala ngalabo abala e front. Omama no sister, every woman from an old lady to a young lady, kusukela lapha kule aisle kuye kuleya, ngicela size sonke egameni lika Jesu, siphakame. Kusukela la kuye la size ngokukhawuleza bathandekayo, we are against time. Ashesheni uthathe umnikelo which is suitable for the man of God. Ima bazonirobha sanohamba. Bekani nomnikelo la sibalinda abathandekayo ngoba bazobona nina senibekile basale behlala. Ngicela niphakame nje bonke osisi nomama baphakame nje, ngicela niphakameni size ngaphambili. Noba unayo noba unayo oza ngoba sifuna ukusiza nalaba uSathana yathi hayi yabona sebenikele saluhlala. Oza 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 oza, sondelani nje bathandekayo. Ubaba umfundisi uSithole uyanithanda. Sondelani nje, sondelani bangcwele, sondelani nje. Bomama bami abahle, bomama bami abahle nosisi abahle, nisekhona? Asiletheni ke lokho uNkulunkulu athi kulethe manje egameni lika Jesu. Asikulethe, asike sikulethe, asikulethe. Ozani ozani ozani, ukulethe ubuyele emuva. God bless you, God bless you, God bless you. Angithi buyele emva, ngithi letha umnikelo bese ubuyele emva. Inkosi ikubusise. Ngicela thina esingala siphakame, sesiyashesha nangala behind the camera, behind the camera asiphakame sonke, omama nosisi, every female nala ngasemuva, on my right and on my left, asizeni kanye kanye. On my right and on my left, asize kanye kanye bonke omama, every woman, every woman ngala, every woman ngala. Asizeni bazalwane, ashesheni, ashesheni, ashesheni. Let us make it quick, let us make it quick. Nihlaleleni ngala, nizile, nize nonke ngala. Oh, sathathele nabagcotshwa uba bekhona nabo babeke egameni lika Jesu. Oh, sebekhona, sebezile obaba nomama. Ake sivaleni amehlo. Baba, siyabonga, busisa abantwana bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele, lokho abakunikeleyo uNkulunkulu kuqhamuka othandweni. Siyabonga Thixo wethu oyingcwele, wena unguNkulunkulu ongawedla amandla omuntu. In Jesus' name, uthe uyawukhuza ukhuze nenkumbi edlayo. Bawethu oyingcwele, siyabonga, sithi basikelele uphinde ubasikelele 60, 80 and 100 fold egameni lika Yesu waseNazaretha, amen. Asime ngenyawo. Namhlanje sizoza the man of God, the apostle. Amen. Phamisa izandla zakho uthi, Moya Ingcwele, ngiyabonga ukuthola leli thuba lokungena etafuleni lenkosi. Mphefumulo wami idla, sisu sami idla izwi lenkosi ngegama lika Jesu. Ngizoba ngicine ku3, bese masifika ku3 shaya isandla sibonge, si thank you Jesus, uvula umlomo wakho. 1, 2, 3. Thank you Jesus, thank you Jesus. Memeza, thank you Jesus. Worship him, glorify him, exalt him. Mbonge, call upon the name of Jesus, call upon the blood of Jesus, call upon his name, Master, our Lord Jesus. Rekemoshianta Rabakamosh. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Ladies and gentlemen, le ndoda ke baza ifuna i-attention yakho. Monna o na batla mo mamedisise. Uvula indlebe yakhe komoya. Bule tsebe ya hao ya moya. Akayena umuntu omemeza kakhulu. Ha se motho ya hweletsang. Indoda evuswe uNkulunkulu. Ke mohlanka Modimo a tsositsweng ke Modimo. Is a real apostle. Ke moapostola wa nnete. Ngihlale ngithi uMiles Monroe wase South Africa. Ke atisa hore ke yena Miles Monroe wa South Africa. Uthi more deep than uMiles. Hape o tebile haholo le ho feta Miles. Manje laba bafuna ukugxuma abamuzwa kahle. Ba batla ho tlola-tlola he, hao. Kodwa uzomuzwa imessage yakhe, ukwazi ukukhipha ama message awu4 umvangeli. Di molaetsa wa hae o tseba o ntsha thero tse nne o le Ela nizwe mofangeli. kahle, this is The man who's highly, mightily used by God. Ke motlhanka Modimo o sebediswang ke Modimo ka tsela e phahameng le ka Yona matla. ndoda engiqhume ezwini. Ke yena monna a ngodisitseng mo lentsweng. Ngafika izwi ngalazi wangiqhuma ba iBible College yami. Ah, lentswe ke sa le tsebe, yena ya ba yena Bible College ya ka. Yabona ke ingifundisa humility. Jwale he o nrutisitse boikokobetso. Ngiyakhala isikhathi abasitholanga sincane. Ke lla hape ka baka la nako abayithola ebile nyane. Kodwa ke uzomuzwa eDurban, uzomuzwa naseKatlehong, nase Spruitview uzomuzwa. O tla mo utlwa kwa Katlehong le ko Spruitview, Durban, o tla mo utlwa he. Usazomuzwa naseSoweto. Le Soweto sa tlo mo utlwa. Nase Atteridgeville usazomuzwa. Le Atteridgeville sa tlo mo utlwa. This is the man who's so low. Ke motlhanka Modimo ya fatshe ya ikokobeditseng. Ladies and gentlemen, Manene na manene let's kazi. join our hands together. Ake sishaye izandla. Before we join our hands together, Phambi koba sishaye izandla. allow me to introduce to you Ake nivume ngethule kinini. the spiritual father of this ministry. Ubaba wakwamoya walemvuselelo. My dad, Ubaba wami wakwamoya. the apostle, Mpostoli. the prophet, Mprofeti. the evangelist, Mvangeli. the pastor, Mfundisi. the teacher. Ofundisayo. This is the man Indoda who's le. multi-gifted. Emphiwe iphiwe iningi. Sometimes he prophesies. Fika isikhathi ya prophet. When listen to many ministers, Uma eshumayela he speaks prophetically. ukhulume prophet. Ladies and gentlemen, Manene na manene let us kazi. welcome Ake samukele. the husband of Mrs. Mahlaba, Umyeni kamama umvangeli umfundisi The apostle. Mahlaba, Umpostoli. Apostle Victor Mahlaba from Apostle Matabega, Victor Mahlaba Assembly of God. From Assembly of Ake God. ngishaye izandla. Shaba matsoho. Ake ngishaye izandla ntikisi. Shaba matsoho didietsi. Mangibingelele baba uSithole. My greetings to Pastor Sithole. Indoda uNkulunkulu ayivusile kulezi insuku zokugcina. Mohlanka Modimo a mo tsositseng matsatsing a ho Ngibingelele qetela. abefundisi bonke abakhona. Baruti kaofela ba leng teng. Ngibingelele obaba nomama, abantu abasha nabantwana egameni likaJesu Kristu. Amen. Dumedisa kaofela bomme le bontate, batho ba batjha ka lebitso la Jesu. Amen. Ngingayilibali i-team nayo kakhulu. Sa e lebale team ya God's Army le yona kaofela. Siyambonga uNkulunkulu ngokuzinikela kwabo. Re a leboha Modimo ka ho inela ha bona. Bese ngibingelela ke othandiweyo wami. Bese a dumedisa moruti moratuwa wa hae. Incekukazi kaNkulunkulu. Ke lekgabunyane la Modimo. Nami ngimi ngiyathuthumela ngoba ngime enyaweni zakhe la. Le nna ke eme ke a thuthumela hobane ke eme maotong a hae. uNkulunkulu uyamsebenzisa ngendlela emangalisayo. Modimo ya mo sebedisa ka tsela e makatsang. And siyambonga uNkulunkulu ngamadoda njengoba Sithole uNkulunkulu avusile eSouth Africa. Re leboha Modimo ka bahlanka ba Modimo ba tshwanang le moruti Sithole ba Modimo ba ba tsositseng South Africa. Kusenhliziyweni yami bonke abasindisiweyo bamkhulekele baba Sithole. Ho mo pelong ya ka hore kaofela re re bazalwane re mo rapelle moruti Sithole. Ngoba ngezinto engiziye ngizibone nje kwelikamoya izinto uNkulunkulu amlungiselele zona afuna indlela afuna umsebenza ngayo. Hobane ka dintho tse ke di bonang ho la moya tse Modimo dintho a mo lokiseditseng tsona a batlang mo sebedisang ka tsona. Lokhu osekwenzekile uNkulunkulu ekwenza ngempilo yakhe kuncane kakhulu kunalokhu asazokwenza ngempilo yakhe. Sena se etsehileng ho honyane haholo ho na le seo Modimo a sa tlo se etsa ka bophelo ba moruti Sithole. Mangidlulise nje ukubonga ukusupporta kwenu ukuza kwenu ngoba lemvuselelo ukuze ibe ne success ukuza kwenu nokunikela kwenu umkhuleko nangobukho benu nangeminikelo yenu uNkulunkulu aze anibusise. Ke leboha hape tshehetso ya lona, boteng ba lona, ho rapela ha lona, ho nehela ha lona, boteng ba lona kaofela ntho tse le di entseng Modimo a le hlohonolofatse. Asikuthathi kancane lokho. Ha se ntho e re nkang hanyane eo. Ngoba time is money. Hobane yona tjhelete, nako ke tjhelete. So this 2 to 3 hours omspenda la intending. Yona dihora tse pedi tse tharo tseo di tshollang mona tenteng. Time is a very important commodity in man's life. Nako ke ntho e bohlokwa mo bophelong ba motho. So ukuhlala ezituleni nilalele uNkulunkulu nidumise nenze yonke into, spending time here nidele ama programs enu. Nidele yonke into yasemakhaya, ama commitments onke, nize la. UNkulunkulu kujotha phansi lokho. Hona hore le nke nako ya lona dihora tsena le dule fatshe le mamele le mananeo.